que nunca han escuchado un perro roncar. Pues yo les digo que yo sí escucho uno. Efectivamente, esos sonidos son de un perro roncando. Bueno, no se le puede apreciar mucho porque están bueno, no sé cómo se llama, pero está roncando. Solo escuchan. Logran apreciar que es un perro pequeñez en el piso y está durmiendo y está roncando. Debemos apreciar más rápido. Y esos fueron los ronquidos de un perro.